Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi washabbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Soal yang ke-84, limadza yalzamuna sabru, karena apa, untuk apa, yalzamuna wajib akan kita, as-sabru oleh sabar. Wadhkur dan sebutkan olehmu, fawaidahu akan faidah sabar. Jawab yang ke-84, yalzamuna sabru, wajib akan kita oleh sabar, lil wusuli, untuk sampai, ilal ibadati, kepada ibadah. Sekai sembahyang ta, amun kada sabar kada tuntung sembahyang. Puasa, amun kada sabar kada tuntung puasa. Bila kada tuntung kada puasa ngarannya. Misalnya orang kada sabar setengah hari pacah, setengah hari buka karena kelelaparan kehausan, kada puasa ngarannya. Bila setengah hari itu buka. Ibadah tu perlu benar sabar. Amun kada sabar kada kau beribadah. Apalagi ibadah nang fisik bujur tulah haji umrah tuh. Kayak sa'i Safa Marwah itu sakiluan ada sokoto 7 putaran, 7 Safa Marwah 7 itu berarti 7 pal berjalan. Ya amun kada sabar ya. Apalagi kena di Mina, apalagi kena di Muzdalifah orang berhaji itu bujur-bujur ibadah fisik. Apalagi di Makkah tuh kita nang orang-orang nang luar negeri ini kada ada sepeda, kada ada kendaraan, berjalan depan. Apalagi didengar nih kayak aku nih cegaran. Didengar gedungnya itu kurang lebih 6 kilo pada masjid. Ayo nang parak aja kayak apa? 6 kilo 6 pal. Maka di Makkah tuh bila nang begarunum aja berbahaya. Kita tuh maniring orang, maniwas orang, tak kasah orang tuh cegaran. Ada orang maniwas ujurang bila garing-garing tuh peraya tulak. Bila garing tuh mau ya mari putakan orang peraya tulak. Esok hari saurang nang garing. Saurang nang garing nang mari putakan orang, mau uyuhi orang, mengalihi orang. Sementara nang disambet tuh sigar lagi. Nah. Jadi perlu sabar, dupang sabar. Lil wusuli ilal ibadah, pertama sabar itu disuruh untuk sampai kepada ibadah. Wa husulil maksudi, dan untuk hasil nang dituju. Ikam masuk pesantren, tujuan ikam saya kira alim. Kaulah kada sabar, saya kira alim tak. Ada kawa menuntut ilmu itu ikam harus sabar. Bila ikam hendak tercapai nang dimaksud, tercapai nang dimaksud napa? Saya kira alim. Orang ada nang mengaji tu nang simsalabim alim, dada orang alim tu orang nang bujur-bujur bersabar dengan kesusahan
menuntut ilmu. Cagaran benyaman-nyaman menuntut ilmu, ada cagaran suka, ada cagaran berhasil. Artinya kesusahan menuntut ilmu itu kita nikmati. Bahari kami waktu nang di Darussalam tuh aku memunduk di asrama ayah Tuan Guru Zarkasi Nasri. Umur Sidin sudah 80 tahunan dan Sidin panjang umur Sidin. Jadi bila tengah malam tuh kami nyamannya guring kutoroyong ya. Kutoroyong. Nah, jadi kutoroyong mangkat batu, mangkat napa kutoroyong. Nya nang asrama kami itu nang bila ikam nang soal lewat nang jembatan Kambar itu tuh di tengah-tengah jembatan Kambar tuh nah. Tuh ada asrama ke bawah turun tuh. Jadi motor tuh maluruk batu tuh di jalan aja, di pinggir jalan aja. Jadi santri itu nah nang mengangkati batunya, mengangkati artinya material segan bangunan. Kadang-kadang nang malam kan sekiranya mengganggu orang. Coroyongnya itu dah. Hati senang aja, hati senang bila kawa khidmat lawan perguruan. Wa fawaiduhu faidah sabar, faidah sabar. Pertama, an-najatu selamat. Wan najahu sukses. Nah, bila orang sabar selamat sukses, selamat sukses. Bila orang sabar, ayah bisa bida motor ke sabar aja ikam selamat sukses sampai ke tujuan. Tapi bila ikam nang ada sabar hendak laka sampai ya itu bisa nang rabah tuh bisa taranjah gerubak sapi begana itu tak. Wan najahu sukses sampai ke tujuan maksudnya. Orang sabar tuh kan. Yang kedua az-zafru memperoleh bil a'da'i dengan mengalahkan musuh. Memperoleh dengan mengalahkan musuh. Musuh tu kalahkan dengan kesabaran. Orang-orang yang benci lawan kita, orang-orang yang benci dengan kita, memusuhi kita, sabar aja kita menghadapi orang-orang yang kaya itu. Lapas seorang kita manang. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru. Hai orang-orang beriman, sabarlah kalian, wasabiru dan kalahkan musuh dengan kesabaran. Amun kita ada orang memusuhi kita, kita lawani. Kalah kita. Kalah apa? Kita dalam kerugian. Bila itu berapa tenaga nang terbuang, berapa pikiran nang terarah ke situ. Hari kita rugi juga, walaupun secara zahirnya kita menang, tapi tetap rugi. Ada menangnya, ada rugi itu. Tapi amun kita bersabar, kada melawani, kada mahirani, orang nang dapat kalah. Sehingga kita menang dalam menghadapi orang-orang yang memusuhi kita itu. Yang ketiga az-zafru memperoleh bil muradi dengan yang dikehendaki. Hanya bila kita sabar, napa nang kita kehendaki itu insyaallah kita peroleh. Ikam hendak alim, sabar aja ikam menuntut ilmu tuh sabar.
alim nih kan. Yang keempat, at-taqaddumu 'alan nasi, terdahulu atas manusia, wal imamatu, dan terkemuka. Imamatu jadi imam terkemuka, artinya di muka. Kalau imam tok ya ada. Bila ikam sabar, ikam jadi orang yang terdepan, orang yang terkemuka. Tapi bila ikam panyarikan, kada penyabaran, dihulu-hulut orang ikam. Yang kelima, as-sana'u, pujian, minallahi, dari Allah subhanahu wa ta'ala. Napa pujiannya? Wa basyiris sabirin. Napa pujiannya? Innallaha yuhibbus sabirin. Allah cinta orang sabar. Pujian minallah, Allah memuji orang-orang sabar. Yang keenam, al-bisyaratu, kabar gembira, wassalatu, salawat, warahmatu, dan kasih sayang dari Allah. Orang sabar itu dapat bisyarah, kabar gembira. Al-Quran mengatakan, wa basyiris sabirin, berikan kabar gembira orang nang sabar. Dapat salawat, dapat rahmat, kasih sayang dari Allah. Yang ketujuh, al-mahabbatu, kecintaan, minallahi, dari Allah subhanahu wa ta'ala. Kecintaan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kedelapan, ad-darajatul ulya, derajat yang tinggi, fil jannati, dalam surga. Semakin kita banyak diuji Tuhan, kita sabar, itu meninggikan derajat kita di surga. Idza ahabballahu 'abdan ibtalah, apabila cinta Allah kepada seorang hamba, Allah uji hamba itu, Allah uji hamba itu. Apabila hamba itu sabar, bertinggi derajatnya di surganya Allah. Yang kesembilan, al-karamatul azimatu, karamat yang agung, fil jannati, di surga. Yang kesepuluh, as-thawabul azimu, pahala yang besar, bila ghayatin, dengan tiada batas, walantiha, dan tiada kesudahan. Pahala orang sabar itu kada ada batas, kada ada kesudahan. Al-Quran mengatakan, innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab, hanya saja dibayar, diberikan orang-orang sabar itu pahala mereka tanpa hisab, tanpa hitung, tanpa batas. Soal ma huwa sabru, apa nggarang sabar nito? Nang sampai 10 kemuliaan, 10 faidah Allah beri. Wa ma hisnuhu, apa bentengnya sabar. Wa ma huwa hisnu hisnihi, apa gerangan hisnu hisni, benteng dari bentengnya sabar. Jawab yang ke-85, as-sabru, bermula sabar, huwa, adalah habsun nafsi, menahan diri, alama yurdillaha ta'ala, atas sesuatu yang membikin ridha
itu sesuatu Allah Ta'ala, akan Allah Ta'ala. Apa-apa nama ulah Allah ridha, kita bertahan di situ. Wah Allah ridha aku menuntut ilmu, bertahan kita dalam menuntut ilmu. Itu sabar ngarannya. Ini kada dibuai orang ampih-ampih, kawan ampih-ampih, melihat kawan kawin hendak ampih juga. Wahisnuhu binting sabar zikru miqdari syiddati wa muddatiha, mengingat kadar kesulitan, wa muddatiha, dan masa syiddah, masa sulit itu. Saapang lawasnya aku sakit dengan ini, siapa aku lawasnya menuntut ilmu bila nang 6 tahun ha, bila 6 tahun, setahun kada karasaan, setahun tuh 12 bulan, 12 bulan nang itu, sebulan nang itu 30 hari, 4 minggu, 4 minggu tuh siapa seminggu 7 hari, sehari 24 jam, masa tumat aja. Iyalah. Setahun tuh berapa? 12 bulan. Sebulan 30. Sebulan berapa? 4 minggu. 4 minggu tuh seminggu siapa? 7 hari. Sehari 24 jam. Sejam 60 menit. Semenit 60 detik. Ya, nyamannya gak ada karasaan, yalah. Ayo ini kita ini hari apa nih? Malam ini malam Rabu. Malam esok Kamis. Malam esoknya hari Jumat libur pulang. Ada karasaan gak ada? Ada karasaan. Seminggu libur. Apalagi wah ini majelis kan datang malam minggu, hari mingguan kan majelis apa ya? Ada kerasaan kan ada bila jangan digaduhi. Ikam nang apa, waktu tetap berjalan, waktu tetap berputar. Nah, 12 jam karena malam, 12 jam siang. Amun nikam di pesantren tahu lihat ilmu nang dapatkah kadakah, ikam tetap untung di pesantren tuh. Karena ikam berwirid, beramalan, menuntut ilmu. Amun ikam di rumah napa ungut wara, guring tahi mata taulih, liur besi taulih. Mun di pesantren ikam gak ada pendapatan di pesantren, tetap Allah sayang. Buktinya napa? Kuitan ikam sayang. Karena matari kuitan. Matari napa hendak diatari nyamannya. Perhatian kuitan itu adalah kenyataan dari perhatian Allah. Kasih sayang kuitan itu adalah kenyataan dari kasih sayang Allah. Dan itu ikam mendapat ketika menuntut ilmu nih, rasakan jadi itu. Karena itu memang itu nang Nabi sampaikan non kita fadilah menuntut ilmu itu. Cuma karena nafsu kita ini adalah musuh terbesar kita. Nafsu ini kada hendak kita nih dapat martabat tinggi di sisi Allah. Nah itu nafsu nih kan. Karena nafsu ini hanya mendorong kita untuk ke neraka. Nah, lalu si nafsu ini muyak, lapah di pesantren kada kau bahapi, lapah di pesantren kada kau berjalanan, lapah di pesantren kada kau acayan. Akhirnya napa? Ampi napa ikam berjalanan ke hari-hari sariki kuitan nere. Nah hilang bila kamu ampi pesantren tuh hilang semuaan, kasih sayang kuitan hilang, dalam pengertian
perhatian tuh. Nah, amun sayang tuh anak sayang ngai, cuma ada lagi perhatian ikam misalnya sambil melihat TV di rumah. Bah, tokarakan martabak pau jakuitan. Nah, mahakun witan. Nah, menukarakan ikam coba di pesantren. Telepon bah, ulun asa hendak makan martabak. Hujan witan datang ikam. Apalagi nah disuapi pulang oleh kuitan. Nyaman. Jadi ngatakan saya kira sabar itu ganang waktu sulit itu nasa tumatannya. Wa annaha dan bahwa sulit itu la tazid kada bertambah wala tanqusu kada berkurang sesuai takdir Allah. Tak banyak nyaman juga dan tak banyaknya garing. Coba pikirkan seapa kita hanya garing. Hanya 1-2-3 hari garing. Nah sebelumnya sehat berapa bulan sehat. Sebelumnya sehat berapa tahun sehat. Hanya garing satu mat. Sudah ham gelisah. Sudah ham kada karuan. Padahal satu matannya hanya garing. Masih banyak nang sehatnya. Masih banyak nyamannya. Wa hisnu hisnihi binting daripada binting sabar zikru husni iwadillahi zikru husni iwadillahi zikru baik dapat husni mudhaf ilaih husni mudhaf pulang iwadhi mudhaf ilaih pulang iwadhi mudhaf pulang Allahi dabilai zikru husni iwadillahi mengingat bagus gantian Allah. Saya kira kau sabar tuh napa? Saya kira kokoh kesabaran tuh napa? Mengingat gantian Allah, ganjaran Allah bagi orang yang sabar. Kita dapat musibah kada sabar, contoh kita ambil contoh kita hilang sapida misalnya, kita kada sabar tetap hilang sapida nita. Tapi bila kita sabar sapida tetap hilang, tapi kita dapat pahala gantiannya itu nah pahala itu nah nang abadi dalam surga, nang kekal dalam surga. Wa karimi dzukhri dan mulia simpanan ladaih di sisi Allah, ladaih di sisi Allah. Nah jadi itu Bismillah. Jadi itu saya kira kita kalau sabar, saya kira kokoh sabar mengingat bagusnya gantian Allah. Ada sedikit kamu orang nang contohnya Guru Sahril tuh Sidin almarhum Allah yarham di Halong tuh. Sidin asrama pesantren Sidin tuh dibakar orang daripada orang hiri dengkinya lawan Sidin tuh. Sidin punya pesantren kan di Halong tuh, Nurul Mubin Halong tuh. Asrama Sidin tuh dibakar orang. Tapi Sidin sabar. Akhirnya dengan kesabaran Sidin bantuan datangan untuk membangun asrama yang dibakar tadi. Akhirnya napa? Nang asal asrama kayu setingkat jadi asrama beton 2 tingkat. Nah, itu gantian Allah Ta'ala tuh. Bila Allah mengganti kadang tak uyuh dada. Orang hilang sepeda motor
Kau masjid hilang sepeda motor buruk maras ganti akan orang nah hanyar. Nah, itu Allah Ta'ala tuh kemanuan orang hilang duit maka hendak bahaji tahu orang ganti akan orang nah pin tulak aja malahan tulak bukan hanya seikung padahal hilang tuh seikung aja jatah seikung parunya seorang nih kamu nabung duit sandak tulak umrah tulak haji tapi seikung aja bang hilang karena dicuri orang ditipu orang diganti orang bukan hanya seikung bedu lagi bini tulakan orang. Nah, itu bila Allah Ta'ala mengganti itu kan makanya bila diputuskan cinta tuh jauh usah sedih. Gantiannya banyak bungas pada nada. Seorang santri itu sudah santri itu disayangi Allah Ta'ala. Bila Allah tuh sayang ada betaha Allah menyia-nyiakan orang yang disayanginya. Ada betaha ada aku bisi makas mengajalan di aku waktu di berapa itu wah ini di mana di Kaltim wah ini di Kaltim buka majelisnya kebakaran ya sabarnya digantiakan orang asal kayu jadi beton nih itu tahap pembangunan langgar diulahkan orang sekian pengajiannya tuh langgar tuh 500 miliar ada harga langgarnya nih tuh orang mengulahkan pada dasar rupiah. Nah, jadi penting sabar tuh ikam sabar. Nah, ya nang 292 tuh maknanya sabar tuh aku berharap kita diberi Allah sabar. 292 Sat itu 90 Ba itu 2 92 sudah Ra itu 200 angkanya toh jadi 292 kalau ada orang bertakon apa aja artinya 292 toh itu artinya sabar. Kalau 232 kabir maha besar Baguruan 232 karena wajar aja sidin alim besar sidin ibu orang nang punya makam nang besar kedudukan nang besar bagi sidin pantas benar kabir. Nah, 232 ada aku nih ada banyak aku nang menyadari aja diri ada peparakan peguruan kada apa-apanya lawan peguruan jangankan kayak sidin seujung kuku sidin aja kada apa-apanya aku nih. Nah jadi sadar aja kayak dia aku nih tapi nangaran Allah menghendaki aku membangun pesantren masyarakat sangka baik lawan dia aku jamaah sangka baik lawan dia aku. Nah tentu banyak hal-hal nang artinya nang kadang mengenakan toh kadang menyamanakan tentu ada orang-orang nang hiri ada orang nang dengki ada orang nang kada katuju tuh wajar nang berusaha hendak meruntuhkan membubarkan ayo sudah sabar ya. Nah itu sabar itu bila kau sabar mudahan kau sabar. Bila kau sabar itu sukses dia tadi musuh-musuh kalahan fadilatnya tadi musuh-musuh kalah napa nang dikehendaki tercapai pahalanya genal Allah cinta. Itu arti 292 tuh kita bandak di situ berharap mudahan kau sabar. Berharap mudahan santriwati nang mengaji di sini mudahan kau sabar.
sehingga terus kau menuntut ilmu sampai lulus, alhamdulillah. Kalau ikam lulus di sini ijazah sudah dapat ijazah sanawiyah, aliyah, ika hendak napa? Hendak mengajar misalnya. Hendak mengajar misalnya, hendak merasa nang jauh dahulu, hendak ku kirim ke Samarinda kah? Dan di pesantren Samarinda minta cariakan guru nang kau mengajar. Hendak nang jadi polisi kah? Tentara kah? Ada aja ijazahnya, ijazah umum. Hendak jadi pendai kah, pendakwah, akhirnya kita ada aja denanya. Misalnya ikam hendak berdakwah kemana dibantulah. Anak berdakwah ke Gunung Halong sana misalnya. Soal mahiya asbabu dha'fi yaqinin nas wa syakkihim fir rizqi. Apa gerangan sebab lemahnya keyakinan manusia, wa syakkihim dan ragu-ragu mereka fir rizqi tentang rezeki. Nah, penggerang manusia lemah benar keyakinan, ragu-ragu pulang pada rezeki itu dari Allah. Kenapa sebabnya? Nah, penggerang sebabnya manusia itu lemah urusan rezeki, lemah yakin urusan rezeki, bahwa rezeki itu dari Allah. Nah, penggerang manusia itu mati ragu-ragu rezeki itu dari Allah. Amun aku kada becari makan apa aku? Amun aku kada buka toko kayak apa aku? Kayak apa aku mau ngkosi anakku? Amun aku kada becari kayak apa aku artinya beri makani anak biniku. Ini tuh rancak ucapan-ucapan orang dah. Sehingga anak tamat pesantren sudah kedua nih mengawinakan. Ikam nih tamat pesantren becari kada bisa, hendak kawin. Jar. Tuh belum kuat lagi tauhidnya, kuitan tuh. Mon pesantren nya kuat tauhid sudah. Hanya ada perlu tamat pesantren kawinakan. Aja abahnya ikam belum becari, rezeki urusan Allah Ta'ala bahai. Nah, ya Allah. Bujuran galak. Nah, apa sebab lemah keyakinan? Apa sebab ragu-ragu pada masalah rezeki? Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi. Alhamdulillah rabbil alamin. Insyaallah kitab ini tamat sebelum aku berangkat. Nah, udah tamat kena mau datang haji ini kita belajaran kitab sanatir bagi nang sudah basic. Alhamdulillah. Masa kita tahu itu kisah-kisah tentang para santri yang sukses menjadi ulama besar. Kenapa ada sebagi haula masyayikhuna, kisah tentang para kiai-kiai, kayak apa sifat mereka, akhlak mereka dalam menghadapi para thalabah menuntut ilmu. Kalau kena ikam jadi tuan guru kena, ya Allah, jadi alim, jadi ada nang jadi patokan lebih baik